iti masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te seryetay wita alawas anapauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dandani manan ti panag-examine mi, nanang. Panagbabayad manan. Sa painggatang kun iti bagas, di intendi tatang mo akwarta. Kasano nga rodan ngay, nanang? Sana ka di maka-examine? Inapadasan ti mangibaga no ada kwarta ni nanang. Utangag pa'y laang. Uwan man nga rod, nanang. Sayang mo't no saan ka maka-examine. Mapanag iti balay da into madamdama. Sapay ko mga rod, tada mautang mo, nanang. Inbagda na danon kayo, nanang. Apay ka day, anak. Adda ko mapapanak ita. Agkasapulan ni Esther iti pagbayad na iti pagadalan. Inggatang kumatan iti bagas mi. Umutang ako maiti kwartayo. Di mo ka di pinadas ti nangibaga kan ni manang mo. Kawawat na timpaw iti lakay na iti abroad. Nangibagaak iti utangak. Ngam di namot kaya ti agpautang, nanang. Nagimot-mat ngamen ni manang mo. May siya lang harudan ti anak na, pagad-adalan na. Padasak man ti mangibaga inton agkasapulan ni Esther, nanang. Ala. Laumpay da ito'y gatang ko kuma, iti buryas. Agyaman ak, nanang. Agbayadak. Apaman ang maala nila kay ko titangdan na anagarado. Apay adi ka pa'y lamapan iji pagadalan. Aldawan. Di nakpaymatlay ni kaniti kwarta, mami. Ha? Saan ka di nga daintad ko iti kalman? Di mo ko nang awanan day jay. May samot tintad mo, mami. May sa ngamsa nga ribo day jay. Tawan barya. Kwartam ko ba day jay iti manungal daw. Awanan na, mami. Naibusan. Anda nang igatangak. Anya ko ba tinangigatangam? Nagiinom kami kadagiti babarkadak, mami. Uy, kung namapan ka iti pagadalan, iso nga inikan ka iti kwarta. Iti mo't gayam inuman, tinapanan nyo kadagiti babarkadam. Imbagman, tanasabat ka dito'y dalan, mare. Nagapuak man iti balay da nanang, mare. Madlaw ko ang nagagat ti anak mo nga agadal. Mare. Ngam kanayon nak nga agparikot iti pagbayad na iti pagadalan. Mas daawak man iti kabsat mo. Di na kayon sapay mapurwakan. Hanya nga ron nga kwarta na mo. Idi awan pa'y asawa yo. Kas kailan na ubon akwentas. Itataaddan asawa yo. Kas lamot tin napugsat akwentas. Ni manang ko, imadayo. Gaputa di na kayat amairanod kami iti kwarta na. Pinagbalin na abangan ti kwarta iti nagbaetan nyo no kasta. Ay, kasla-kasta na, mare. Maaramid na ti kayat na, takwarta na kat nga rod. Aldawain, baraok. Apaya di mo pa'y laalsaan day tanuang mau. Ilapas ko pa'y lato'y kontrata ka, tatang. Kinontratam gayam day tar-araduam. Tatang. Kasapulan ti agagawa. Tadandani manan agbayad di anak ko di pagadalan. Ay magtulan no makaturpos baraok. Makaginawa kayon tao. Sapay ko ma, tatang. Awan papanan na barok. Makalungaw kayon to itirigrigat yaw. No makaturpos ti anak yaw. Day tati tartarigagayan mi ken ni Ella, tatang. Nakapurma ka masabat ko, Sarah. Papanam ka de. Inakman pakulayan ti buok ko. Apay apakulayam ngay, kat awan pa'y matuban na. Ay kat, kayat kumot apadasan at iblandi abuok. Ay na, Sarah. Panagkunak kat saan abagay ti blandikan ka, tasaan ka mo't anapu daw. Di ka man manginsulto. Apay kumaasaan abagay ngay. Panagkunak ngamin, nuna po daw ka. Iso
maibagay ti buok ablandi. No nangisit, kulot ti bagay na, saan kat ablandi. Ay, awan day tabagay-bagay. Adala kat kwarta pagpakulay. Amangan no agpatato ka pa ay. Apay, di mo makita ti tato iti butoy ko? Kitaam. Oh, dayta oh. Ni, unag paiso. Adamat tato asinan sabong ditabutoy mo. Anya ti imbayam dito balay, Ella. Agpautang ka man mat, manang. Agkasapulan ngamin di ka anakam iti kwarta. Mas naawak mat ngamin kada kayo. Permi lang arod arigat yun, ipapilit yung paila apagadalan. Barang makalungaw matlada tao, inton makaturpos di anak ko. Ay, parparigatan yung laag ti bagbagiyo. Pagsardangam kit din, tapno makatulong iti rigat yo. Mapansumurak akatulong. Kasano nga rod ang makaturpos no agtrabaho mat, manang. Amang ano inton makaturpos, kat makiasawan tumot lang. Di jay to mga asawa ken kwa ti mairanod. Saan mat siguro, manang. Ngamno kasta ti mapasamak, anya nga rod ngay. Makaturpos lakit ti anak ko ah. Ay, ambisyosa kayo mat ngamin. Si kakadidaytan, Sara? Oh, apay, di kan makabigbig tatang. Pimintasak ka di unay. Ay, di ka na bigbeg. Awan matipuli tayo nga ulantes ti buok na. Kasanwa napasamak dayta. Pinakulayak, tatang. Ay, nasaysayat no nangisip ti buok mo. Ingkakat pinaalas. Ignorante ka talaga, tatang. Apay kumamot nga imalas ako nayo. Anya angay. Kasla ka magmagna namon muni ka. Ay, ibagayo kat di ni Ella, apagsardengan nandiya anak na, tapno awan ti pagrigrigatan na. Apay kumaapagsardengan na. Tapno awan ti pagrigrigatan na, tatang. Imbay umututang kanyak. Anya ko matipagbayad na. Ay, nasaysaya at laangan, apagsardengan nan nga agadal di anak na. Balik tadya mo, Sara. No day ta tigagaram ngay may ditaoy. Agawid ka laangay. Naggapukan samat di tabalay, Sara. Apay ngay nga agawid ka, Dagos. Ay, ada imbagak ka ni tatang. Ngamjak kaya ti sumbat na. Pat ganyo ngamin kat jay apo ko yung ka ni Ella. Ngam ti anak ko. Pag ko naamay, awan ti idumduma may. Apay, anasaom, asaan may apat-pat ganti anak mo. No adda umay da ibaga kada kayo, saan nyo idapaayan? Ngam do siya ka ti adda masapol na. Sigurado nga ibagayo nga awan. Kita emot ati kasasaad yu iti biyag. Imbagkan ka taad-adaw ti mabalin mo pagkwartaan. Ngam jay adem. Adakit di idadado mayo iso ti ammo. Ay, saan, anak? Kasyan bilaeng jay adem. Among ba ti kasasad na itibiyag kunak mana? Ay, adula amin dayta. Ibagayo kit din o agburas kayo iti mangga, taumayak. Alaot mo't tibingay ko. Anya ka di ti imayan di Sara. Nasabat ko mo't titadalan at dumayang modom. May na imbaga, ngay bagata ka no kiniela. Apagsardengan na ni Esther iti panagadal na. Taisuo pa ay apagrigatan na. Ay, di damat dumaw dawat kan kwa na iti pagbayad ni Esther. Day tangarod kahit. Iso nga imbaga nga gawid lang ngayon. Bawan mutlat ka es-eskan ti bagana. Apay nga men, pinagawid mo. Umanay manin na pagsaksakitan, tinakam na. Nasaya at man, wano saan ti aramidem kinhuana. Adalat na may bagana. Iso nga road, asaan mo kumaapi nagawid? Ay gumura man anday jay. Ay sakit di nga ama, ti rumukma kinhuana. Sana na yung kalintigan ti aramidem na. Sa bagay, imbes at tulungan na ti kabsat na.
Isukit din ti mangupay nga agaadal ti kanakan na. Ay, baliktad ti ammo na. Sara, oh my God, tagburas tayo iti mangga. Nasayaat mo't no agburas tayo, nanang, tamakapang panganak iti mangga. Nakita ni tatangyaw ang mabalinan nga ipaluom. Amangan no kayat ni Ella nga ilako kanyak tibingay na. Iso ti damagam, no kayat na nga ilakaw. Amog akanayon da nga kasapulan iti kwarta, tau sara ni Esther. Barang no nalakat ti panangilako na. Ay, di kalakot ka siya nandiay adem. Talaklaka umpay agatangan tibingay na. Pagadalan ka di tinagapwam? Wano? Di kalman na nagkapwa ki Jay, mami. Saan nga iti kalman ti salsalud-sudan? Diyak matan mo, mami. Nabarte ka sa ngamin. Ha? Agdadata lang arudan anabartag ka. Kaano ka ngay nga agturpos, no di mo mo't ipasnag ti agadal? Nagturpusak tuwain ton madanon ti Chimpo, mami. Kaano day ta tiyempo? Indun lakay kanton? Nagdanto pa'y may padpadama ka senior citizen na nagturpos. Sa kantol agturpos, indun senior citizen ka? Ada ka di pa'y mangawat kan ka iti trabaho no senior kanton? Ano pa'y ngayon no iso ti mapasama? Ay, Jack amukan ka! Makapasurun ka talaga! Ni, si kamot day ta, Sara. Nakapalengke ka kade. Agawid ako man. Gusto mo't amasabat ka. Apay, agawid ka mo't tan? Wen kumaa, ngam addaman damaga. Nagsardeng ka di ti anak mo magad-aday. Ay, saan ah? Kakaisuda nga da pagadan na. Pagadalak, iti anyaman a kurso akayat na. Kasta ka di. Nakitak mo't ngamin itay nga adda ka kibkibin na ababae. Anya? Babae ko na? Wen, saan mo't nga rod nga iti pagadalan tinagturungan da? No di kat naglugan da iti tricycle. Kwa, mga no adalaang napandaginata nga aramatan da iti pagadalan. Kasta nga ta. Kasla saan mo iti panagkita? Naalam ka din, titangdan mo anak ikontrata, lakay. Un bakit? Hanggang umanay nga taapagbayad ni Esther titangdan ko. Adapay mo titangdan ko anak ipuros iti mais. Dayjayan ti inayon ta, tapno makabayad ti anak ta. Imbaglakit din tamaanusan na ti agadal, nga uray basit ti balon na akwarta. Lakay, man nakaawat ti anak ta. Amo na ngamin nga ikagkagumaan ta nga isakad. Nasaririt matkit din ni Esther. Makaturpos, nulakat anusan na ti agadal. Anya dyan nadamag ko, nga adda ka numanan kakibkibin mo a babae? Nulakat adda may tapakibin. Apay kumapaayak, mami. Saan ka di nga interesado nga agadal, June? Agbiag matitao nga urewan adal na, mami. No nagagat kan adda mo na at trabaho, agbiag, angamsi ka, adda ka di amom at trabaho. Addan to, mami. Kat numangan kan agbalog laang ti amom. Abay kiti nasaan. No adalakat makan, kan pagbalog, enjoy life. Kasanun to nga tatibiyag mo, no awan kamin kan ni Daddy im. Hello, sino da ito'y? Katrabahuan na ka ti asawak? Anya, na-stroke ti asawak ko nam? Kat ayan na nga ruditan. Ospital? Pakikit-kita man nga rod. Pangaasim. Sige, bye. Sino timawag, mami? Katrabaho kan gayam kano ni Daddy. Apay nga nagsangit kayo? Impa na kano ni Daddy medyo ospital. Na-stroke kano ko na ti doktor. Ha? Kasano ti kasasaad ni Daddy? Di na kano maigaraw ti kanawan nga ima kansa ka na.
Saan to nga ta na makatrabaho ni Daddy? Diyak mo. Urayan dati sumaruno nga ipadamag da. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay ita alawas a napauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, narigat ti adda panagbiag da Ela asa nga pamilya. Idinto ta adda mabalinda Sara, tada iji abroad ti asawa na. Nasaat nga agadal ni Esther, nga anak da Ela. Idinto ta sadutmat ni June, nga anak ni Sara. Papagayam, denggen tituloy te seryetay ita alawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Na-stroke ka no ni Dadim. Di na maigaraw ti makanawan nga ima kan saka na. Saan to nga ta na makatrabaho ni Daddy? Tsaka mo, urayan ta ti sumaruno nga ipadamag da. No sana na makatrabaho. Kawatan na saan matan ngagsweldo. Anya pa'y nga ino di kasta. Kasano tayo itan? Di awan ton kwartang itad mo kanyak, Mami. Pangalaak nga rod, kat awan mo tan ti agpawit ka data. Na-stroke ka no, matimanugang ta, ijay abroad. Di kasanon taon ti biag dagiti agi na asadot. Day ta ita, ti parikot. Idi nga medad a kwartada. Di daam mo tinagimpan. Itata saan na makatrabaho ti manugang ta, ay, parikot. Ay, pagrigatan na ti agsakit iti abroad. Asino nga iti bang asikasukan kwa na ijay? Amang ano pagawidin da dito yun, ti manugang ta. Kapilitan na pagawidin da ano di mo't makatrabaho. Ay, kaasi ti manugang ta. Saan lang at ti manugang ta ti kaasay? Agrama na hindi agina. Kwarta man, Mami. Pangalaak nga iti kwarta. Idi agad-adal ka. Nakagasgastador ka. Manipod awan ng kwarta. Imi kain dagiti barkada kanyak. Idi ado ti kwartam. Puro lang ay tinangibusbusam. Kaano ka di asumangpet ni Daddy? Kunamot ti gayam na kadwa na pa ikano iti pagigyanan na abalay. Agawid to kano inton kabailan nan. Sana ko na makapan iti pagadalan. Tawan mat kwarta. Dapay saan ko na bayadan ni Jay. Saan ka di nga inted ko nga minti pagbayad mo? Kunak nga ag full payment kan. Nagastos ko nga rod ti pagmatrikulak ko, Ma. Papanamon, kasla nagdakkel na unay ti parikot mo. Anya parikot ako nam. Adala pang panunutak. Kasta ka di. Jakmat nga min makitkita alumablabas ti anak mo amapan iti pagadalan. Apay, banbantayam di anak ko? Saan ko abanbantayan? Nadamag ko laeng. Apay nga rod adamagam. Sigod nga min akanayon da nga agi-standby iti kantina iti asidag ti pagadalan. Ngam ita, awan mo ton. Kwa, inyalis kon iti sabali a pagadalan. Kastagayam. Isumit lagayam ajak makitkitan. Da kayo matgayam ti masabat ko, auntie. Papanan nyo ka di? Napanan ka di dananang kentatang mo. Napanda na kigapas si talon da lolo, auntie. Adda ka di inyawid da nga irik. Uwan, auntie. JB ngay da nakigapas. Jak namin masangot ti makigapas. Tada eksamen mi. Di ka kadipay nagsardeng nga agadal? Sayang kami nagsardeng ak, auntie.
kakaiso na adandani ako nagturpos. Anya, dandani kan agturpos? Wan ante, basit lang nga ano san. Nay, apa yan, mami? Pinabablog yung matkantirwangan. Dandani mat gaya man agturpos ni Esther akasinsin mo. Awan tumat lang aramatan na akwarta pag-review na. Sayang lang tirigrigat na nagadal. Ngam makaawat to iti diploma na. Ngam sikangay. Adumat dagiti naggraduar nga awan trabaho na. Tawan bakante pagtrabahuan da. No kumamot tainggaid mo tinagadal. Agturpos ka kumamot itan. Kat, apeng garot nga aburido kayo ngay. Gapot awan na pulos na urnog ko. Tanakagasgastador kamot ngamin. Ita, awan pa'y igatang tan iti kanunta. Kunak man no yung kay nang ibagay iti bagas kadalwalo. Iso ko ba ti papanak? Ngam, nagbabawi ak, idinasabat ko ni Esther. Imbaga na adandani kanun agturpos. Ay, nasurunak. Iso ang nagsubli akong di ti balay. Umapalak ngamin kankwana. Nay, nakaumay ka, mait, Sara. Umayak ko madumawat iti irikyo, tatang. Ayabam di anak mau, tayong kayo matagapas, tapno da irikyaw. Anya, agapasak. Apaya mas daaw ka? Di mo ko na dumawat kalata na di ka matagtrabaho. Nabayagan asinardengak ti agapas, tatang. Tanagbalin kat nga rod na saliwanwan ti biyag ko. Yung nagbalin ka mitay na natangay. Agsipod, tadamot may panakal ko. Saan mo't anak sa yatim bunga na? Tanagbalin ka mitay na natangay. Ito lang nga makita ka man na insan. Wan nga rod, si kanay, damag kumot adi ka kanumutan mapmapan iti pagadalan. Si maduta ko nga agadal. Nang runa ita, tagsakitan ni daddy. Kaano ka din nga agawid, insan? Diyan ka mo, agawid nga wan kwartana. Iti kabayag na anagyan iti abroad, sigurado nga ado tinaurnong yun. Awan ka no, kuna ni mami. Anya? Duha kayo laang mat. Kasano maawanan? Nalakalaan mat ang magastos ti kwarta. Sa may isa, inaramat ko iti pagadalan. Ngam sinayang mo, takanayon ka kanumat nga aglangan. Nalaing ka pa'y kano ang makibarkada. Nagsardang matgaya man ni Jun nga agadal. Ay, pagsidaawak. Takunada nga awan kwartada. Kat nawadwad ti maaw-awat da akwarta, idisan pa'y nagsakit ti asawa na. Ure ka sa nukaado ti kwarta. Nukas kalagi suyat iti danom. Mabita maibos. Pudno takunam. Di dam mo tinagurnong. Tati amuda kat agnanayon asumang sangpot ti kwartada. Di da mo nga impatag, tinagbandugan ti aday di abroad. Ay, kasanuda nga taitan. Tawanin kwarta maaw-awat da. Maikat mat siguro ti kinatangig na. Kan kapilitan nga agtrabaho, tapno saan da nga agbisin. Agpaiso ka de nga inyalis ni Sara ti anak na iti sa bali apagadalan. Kasano ayalis na, awan mo't kwartada. Kat, ti asawa na nga adda ijay abroad. Danda ni agawid, tana-stroke ka no ijay. Imbaga, tada di gayim na akad-kadwa na ijay. Isumit lagayam adya kun ida makitkita nga agina akanayon arumwar. Awan nga rod kwartadan. Anya, nangipanandangay iti binulan nga ipaw-paw itna? Kada tayo, nga amuda, ti aginot, mas daaw tayo no nangikanda. Ngam no isuda, agastador, ay bibi itonda nga ibusan. Ay na, no siyak ti adda asawa na ide abroad. Ado, tinaurnong ko iti kasjay akabayag. Dahil ti kadilahan ti sidanta, mami. Saluyot kan kalunay. Parikot ko nga rod inton sumangpat ni dadim. Naggastador kamot ngamin unay di pagadalan. Uray si kamot, mami. Pumanasyar ka. Nagado ti kabarbaro abadom. Sigurado lakit di adamagan ni dadim no nang ipananta dagiti kwarta nga impaw-paw itna.
Imbes maimbaga no sumangpet, ang mga no adda ma-stress, kat kumaro pa iti sakit na. Kasla jak kabalan ti imbaga ni tata nga aggapas ta kano. Tapno adda bingay ta nga irik. Anya? Ang mga no ti paimak ti magapas ko. Ngamawan mo ti trabaho ang mabalinta aserkan. Awan adal ta. Kapilitan ang mapantay di balay dalulom. Umay kayo ka di matagapas. At dadwa apay-abiyab di tanay. Nakasabit iti sulay. Kumay ka di matagapas ni Esther, Lolo? Kasano nga umay agapas? Kat madamati eksamin da. Sana mabaling aglangan. Kasta ka di, Lolo? Imay ka di mat nagapgapas idi? Uwan baraw. Di mo makit kita. Taman mano kayo mat nga umay dito'y away. Nagbalay kayo nga may iti kating nga antipurok. Idinto ta dito'y kamila nga si Dagtitalon. Nagrigat mo't gayam tibiyag dito'y talon, Lolo. Iso ngayon kagumaam kuma at tinagadal. Napatag di adal. Narigat ka makabirok iti trabaho. No awan adal mo. Kunak na may ta dito'y balay da, Lolo. Tao may ta makipangan. Saan may tagtrabaho tamat gaya, Mami? Jak ba't kayat daytoy? Ngam saan ka ding awan igatang ta iti kananta? Anyamat hindi kastoy. Mabainak mo't ama pa iti balay dag iti barkadak. Idado ti kwartak. Nagado ti barkadak. Wan takaawatan a kwartam laeng ti kinayapdaken ka. Pagkunamot, Mami. Ay, anak ko. Idi ado ti kwartam, nabanglo ka kadakwada. Idi awan kwartamon, nabangsit kan, takumaya kaidan kan ka. Anyamot tindag iti barkadak. Iso nga inaramat mo kumati kwarta a pinagadal. Saan kat a pinagbarkada? Awan ka di pulos indulin ba? Iti impaw-paw iti ti asawam. Inaramat ni Jun iti pagadalan, nanang. Kasano nga inaramat na iti pagadalan? Kat di mat ka no nagadadal. Si Kamal, inaramat mo naglanglang ay kan nagpapintas. Ay, anya nga tati aramidak, nanang. Sumangpot ti asawa nga awan pulos urnong ko. Uray ko ma, no inistrikto am ti anak mo. Tapno ingad na tinagadal. Kasano pa'y ngay amay sublik dagiti nagasgastos mi a kwarta. Ay, ti kwarta, kasla danom. Nunalpas mon nga insuyat iti daga. Saanan amaakop. Jakmot nga min ninamnama amaputod ti binulan nga uawatak, nanang. Ida, saan nga ipalubos ni tatang iyo at dumawat kalata iti irik? Aggapas kayo nga agina. Uray saan ko kumakayat ti aggapas. Kapilitan nanang. Ay, nagsakit ti bagbalik. Na ikaw aksamo ta nagmalmalam ang naggapas. Ay, masadutak nga agluto. Mami, adda ka din na luto. Nasakit ti bagbagik. Nagsani ti rupak. Gapo siguro iti nagmalmalam ang nagkainaran ta. Uray sakmat, nagsakit mo ti bagbagik. Agurigurak sabat ten. Sapay, awan gayang mailuto. Kastoy kadilatan, Mami. Nabannog ta nagtrabaho ni Kalman. Ngamawan mo't mailuto. Masapul nga min ang maibilag pa'y ti ginapas ta. Kalpasan na, ipakiskis, sakbay ang mailuto. Kastoy gayam ti biyag ti Manalon. Permi lang arudan na bannog. Adupay ti proseso. Sakbay akanan tinagbannugan. Isugarod nga ikagumaan dati agadal. Takayat da aliklikan ti kastoy arigat. Apay nga awan daan ti Sara kan John, nanang. Wan ngagpaiso. Kunada nga awan kanenda. Iso nga inkarigatan da tinakigapas. Saan ka di nga iti kalmandalaang anapadasan ti naggapas, nanang? Naggapgapas mat iti balasang ni Antim. Nga midyad da nasawa na, dinan kaya ti aggapas. Ngimato pa yan ti purwana. Ita, awanan ti pagtangsit da. No di dag trabaho, ti dan mangan.
Kasta ka kadintumat, inton adadal mo, anak ko. Ay, saan ana saya at ti di adal? Adi na mo atalyawan tinaggapuan na, nanang. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas na stroke ti asawa ni Sarah iti abroad. Kat gapo iti dayta, saanan ang nakapawit dayto iti kwarta kada Sarah. Gapo iti kinabarayuboy da Sarah nga agina, awan pulos na urnungda. Kat pati panagadal ni June, kat na isardeng. Gapo taawanan igatang da iti kananda, kapilitan ang nakigapas da. Tapnulaeng adda kananda. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ita, awanan ti pagtangsit da. No di dagtrabaho, di dan mangan. Kasta ka kadintumat, inton adadal mo, anak ko. Nanang, saan ana saya at ti di adal? Adi na mo atalyawan tinaggapuan na. Agpaisot ako nam, anak. Ipakita mo't adi adal ka, babaan iti nasaya at nga aramid. Uwan, nanang. Amom ka di may sa adi adal, iji asidag ti pagadalan mi. Apay ka di ti maipapan iti dayta. Liblib yan da iti liklikudan na. Takasla ka no awan adal na. Nalaing ngamin ang makiapa. Awan mo't tadyagi na nga umay makigapas. Sapay awan kananda kunada. Inggaraw naman nga tanti kinasadot da. Di tay ambo. No, anya ti rason, adi day may. Saan nga ta nga imbilag dati basit a ginapas da? Mabalin mo ta sinapa da nga imbilag. Sada mo la imbay naggapas. Iso asaan ko ida nga inikan iti erek. Tapno masursuro damo ti agtrabaho. Awan mat sa bali a trabaho da. Tawan kat nga ro dadal da. Nya, panakairan-ranahan amot ada stroke ti asawa na. Tapno siguro maikanda iti leksyon Adda ket tao na kanayon nga aglanglang ay adi pa agtrabaho. Awaga man da lola, tao may da dito'y balay mami. Nagkakapsuta, awan mo't ngamin kinantay tayo agsapa. Awan load na ti cellphone ko, anak ko. Ada ka di load na ti cellphone mo. Awan mami, di nakmat inikan iti pagload ko. Ay, kasanutang harudan. Matay ta ka din asimumulag at dito'y gapo iti bisin. Kitain ta na da lumabas. Taibilin ta, nayabanda da lola. Sige nga ta, agyanak dito'y batog ti tawa. Ay, malaminak namin arumwar. Uray siyang mami, malaminak ko na arumwar. Ay, nagrigat mo ti kastoy. Awan makan, awan pa'y agas, kan iso aminan. Naimbag talimabas ka, Melba. Apay, masakit ka kade. Ay, pangaasim, umay ka man pa'y dito'y, tadabasit kidawag. Anya ayat napasamak mo. Ayan ti anak mo. Ada iti silid na, aggurigur. Pangasim man taidanon mo kanina nang masakit kami iti anak ko. Kasta ka di. Sige, tamapanak ije balayda. Ibagak masakit kayo. Ay, agyaman ak unay. Imbaglakit din ta nakita ti lalabas mo.
Imbagkit di tanagnaak ditoy. No ijay bangir tinagnaak. Kasanon ngay. Imbag tanasabat kayo dito'y dalan, nana. Apay ka, Demel ba? Kasla dadakas sa damag, Ay sos, delikado ti sasaadan dagiti agina, adasara ken June, nana. Siming pagprikit di, apay ka di aya. Anya tinapasamak da. Idilim mabasak ijay arubayan da, agpapaarayat da. Masakit da, nana. Kasta ka day. Ay, agyaman iti panangibagam kanyak. Awan anyaman na, nana. Sige, inangarudang. Ay, wan, balasang kaw. Apay matartaranta ka. Ay. Kaslanda pa kadanagam. Kasano? Delikado ka no ti kasasaad da Sara. Agsakit da ka day. Ay, wan. Ay, sige, tama pa na kay Jabalayda. Kaguray ka, tao mayak, mate. Ang mga numasapul may panday di ospital. Nyala, intangarod lakay. Ay, ang mga kano niya tinapasama ka nakwadan. Intan! Anya tinapasamak yung agin na. Uray tinapay ko malang ang mabalin mi nga ipaunag nanang. Di kampay nangan manipod itay biga. Ay, una yan. Jay sigod anatangig ka na barayo, boy. Agbisbisinitan. Mala, tayo gumatang iti tinapay. Mala, tayo mangidadang iti danom. Uray paggatas yun lang. Uray gatas nanang, awanan. Awan mo't igatang ko. No, jay pinagkulay mo iti buok mo. Kan pinagpatatom, kat indulin mo. Handa ko mausaran yaw, no kastoy nga emergency. Nanang, kayo man pa'y kitaan ni Jundita silid na. Di mo tagtagtagarin. Sige, tayo nakitaan. Itaray tayo, iti ospital. Kumusta kayon, auntie? Awan klase mi. Tada na pa nanti maestro mi. Iso din magasak dito ospital. Ay, nakaginaawa kami balasang ko. Agyaman naktaimay ka. Iso na laang ta, mabiitak. Tadapay namin sumaruno a klasik, auntie. Asidagaya ti pagad-adalam dito ospital. Uwan, auntie. Idimbagada nga awan ti may sa maestro mi. Rimwara kon, kat imayak adagos dito eh. Kumusta nga'y mati panag-adal mo, balasang ko? Nasaya at mat, auntie. Iso na laang ta umadani manan ti panagbabayad. Dandani nga minan ti maudi nga eksamen mi iti daytoy atawan. Ay, imbag ka pa'y balasang ko. No kumataing gaad mo't ya kasinsin mo tinagadal. Agpada kayo kuma, adandanin agturpus. Inik-ikam ka din ni Esther iti kwarta, iti agad-adal ka pa'y, June. Saan, mami? Uray siyak. Kakaasi dagiti dadakkel na nga agirem remedyo. Ngamjak pulos ida kinaasyan. Kanayon kay di arumbar nga agpasyara kadwam dagiti gagayim mo. Huwan nga rod. Ngam ita. Awan pa'y imay pimasyar dito ospital. Awan dumada ka dagiti babarkadak aginasgastusak. Huwan nga rod, June. Dagiti inim-imutak akapamilyak. Iso dakit dito umay tumultulong ka data. Di mo ka di ida inik-ik ka niti kwarta, mami? Saan nga rod? Namangibaga ni Ella iti utangan na. Diyak ik-ikan. Tamok mat ngamin nga awan pagbayad na. No agbayad manan ni Esther ija pagadalan, mabalin nga ilako ti duwa nga anak ti Kalding. Imbag na nagtarakan tayo ti Kalding lakay. Gusto ang malako no agbayad ni Esther. Imbag ta nagpatarakan ti gayem ko. Nangina ita ti Kalding. Uwan lakay. Dakala ginawa ta no mapagturpos ta ti anak ta. Uwat bakit. Mapunas to amin abannog ta. No makita ta nga awatan ng ti anak ta ti diploma na. Kaano nga tamat amadanon day ta agundaway.
Mabiiten, bakit? Saan ka masikuran? Anus laeng? Ay, hunmat kit di, Aguray ka, bakit? Nakarubuat kan samat. Ada ka di papanam. Inak ki ospital. Inak sa rungkaran ti agina. Kapilita na mangirimedyo ta iti pagbayad dagiti agina di ospital. Awan matapulos kwartada. Anya pa'y ngay, nukas ta. Awan mo't sa bali pagkamangan da. No di datayaw. Bakatan nga min di anak mo, adi na inaramat ti panunot na. Nasa umaw na. Idi ada kwarta na. Kaslaawan ti masapul na kada tayo a pabilya na. Dayta ti kamali na. Nalipatan na anapat patag ti pamilya ngam ti kwarta. Di mat nga ron na gurnaw. Kasanon no sumangpot di asawa na. O di kapilitan nga trabaho dagiti agina iti talon. Anya pa'y nga hino di kasta. Sursurwon dati agtalon. No kayat dati agbiag. Mangan kayon manang. Imbalunan kayo. Imbagtananos kayo kada kami, auntie. Isungarod ading ko. Uray saan anasaya at timpakpakitak kada kayo idi ada kwartami. Napatpatag kayo akapamilyami ngam ti kwartayo, manang. Kwarta ti impaidam yo. Ngam agkadaraan tayo. Uray anya ti mapaspasamak. Italaang ama amiris ko ti kamalik. Napatpatag kayo gayam akapamilyak ngam iti kwarta. Amuyo ka di, auntie. Idada kwarta. Ado ti barkada. Yan, saan da ko napagan idi awanan kwarta. Dagi dya ay ti makunasaan anapod no abarkada. Kwartam laeng ti kayat daken ka. Sayang lang ti kwarta aginasgastos ko kada ko ada. Melba, apay nga da ka di ti ospital. Adda ka bagyak na ospital. Iso tinapan ko kinita. Mapanak ko maiti silid da Sara, ngam aday mawag. Adda ka no sa nga ilay. Kasta ka di. Mayat matan ti kasasaad da manang ko. Dandanida agawidan. Si kalaka di ti adda dito ospital. Umay to inton madamdama ni nanang. Sumublat nga agbantay. Oray siyak nga rod. Iso nga inawagan da. Ayun gayam, pakumusta am tulatan dagiti agina. O sige, dumanon ti pakumustam. Ala, inak nga rodon. Ada ka din na remedyo mapagbayad di hospital, lakay. Addaan bakait. Intan di ospital. Tairwartan dagiti agina. Kasano nga tatibiyagdan. Anya pa'y ngay. Kapilitan nga agtalundan. Asikaswanda mo ti manugang ta intun sumangpay. Ay, basigurado, anak kal ariribok, intun sumangpay ti manugang ta. Tawan kwarta na ornong ti anak ta. Aganos at ti anak ta. Awan mo't sa bali pabasulan na, no di ti bagi na mutlaeng. Di tayo mo't pinakibyangan ti kwartada. Yala, hindi nga roda ni hospital. Kung at ti doktor mabalintan ti aghawid, madamdama pa'y asumangpot dananang. Dalolo ka di ti mangbayad iti bilta iti ospital, mami. Anya pa'y ngay, awan mo't kwartata. Inton makasangpot ta ka DJ balay. Mapantamanin makigapas. Oy, saan tanga agsakit manun, numapantamanin aggapas. Nagrigat ti agmalmalom nga aggapas. Adala ko masabali a pagtrabahuantan. Saan ko akabalan ti agtalon, mami? Kasanuta yun inton sumangpet ni daddy. Mariribukan akmat na agpampanunot, June, anak. Diyak amu ti aramidag. Ada ka di imbaga ti doktor. Agawid kayo kadeng. Wananang, bayadan tayo laang ti hospital bill. Sige nga raw, taba pa nakagbayad. Adda ka di umanay apagbayad tayo, nanang. Indak pa'y kitaan no umanay ti kwarta. Nangalaan nyo nga'y iti kwarta.
Imbutang ni tatang yo iti kumpare na. Mas daw nga ron ti kumpare na, iti imbaga na kano apagbayad mo iti ospital do tangan na. Kasano nga tama bayadak dagita nga utang. Pag titinulungan tayo, abayadan. Kababain nga men, no sana mabayadan na dagos. Anya pa inay. Alang nga rudon nanang, mapan kayon tapno makaawid tayon. Baka pasikur din ti ospital. Anya ngay day taawit mo asimbang pat, anak. Portfolio tatang. Kitaak nga ron no danagan na. Sige, inayadam alokatan, takitaan tanuan niya tilinaon na. Uwan tatang. Ay, adamot lak na. Kasano ngay makita no danagan na wano ID ti akin kupa. Ikagumaam alokatan, takitaan ta nuan niya tilinaon na. Ay, tatang, kitaan da ito'y oh. Nay, anya ngay dayta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Adamot lak na tatang. Kasano ngay makita no danagan na wano ID ti akin kukwa. Ikagumaam alokatan, takitaan tanuan niya tilinaon na. Ha? Tatang, kitaam da ito'y oh. Anya ngay dayta. Adanagan kan numero ti cellphone. Barang da ito'y ti number ti akin kukwa. Awagam nga Ruden, tapno maisublin ti portfolio. Hello, sino da ito'y? Siyak ni Esther, sir. Damagag ko man o da kayo ni Sir Tom. Wen, siyak da ito'y. Kasano nga mom ti private contact number ko? Iso nga min ti nakakabili ti igid ti portfolio anapidot ko, sir. Ha? Adda sapsapulag a portfolio. Mabalin ka di nga kita ta? Sige, sir. Sakbay ko mati alas 8, tada nga min klase. Okay. Agkita ta nga rod iti oras ti alas 7:30. Sige, sir. Ibagayo nga rod no sa dino ti pagkitaan tayo. Sige. I-text ko ken ka ti eksakto alokasyon ti pagkitaan ta. Ne, si kabot day tabasabat ko kaanakan. Naka-portfolio ka mo ta sumrak iji pagadalan. Saan ko ako kwa daytoy, auntie? Apay narod nga igamon, saan mo ako kwa? Isublik iti akin ko, auntie. Napidot ko ngamin daytoy a portfolio. Ay, nagkapoy kanay. Napidot mo lang nga ruden, isublim pa ilaan. Rumbang lang nga isublik, auntie. Ta saan ko matakukwa? Ang napidot mo, saan mo abasol? Day tantay ko nada agasat. Lokatabkit di takitaan ta. Ang mga noado a kwarta tilinaon na. Saan, auntie? Masapon nga isublik daytoy iti akin kukwa. Nagkapoy kan. Agrigrigat ka lang aruden. Dakkel ti maitulong na dayta kada tayo. No kwarta tilinaon dayta a portfolio. Saan, auntie? Sige, mapanakon. Pamaladaw akon iti klase. Ay, nagkapsot at talaga ni Esther. Gasat lang aruden ti si Mangbay, paluspusan na pailaan. Anya ti kayat mawasawan.
Nakapidot nga rod iti portfolio nanang. Mapan na kano isubli. Agsipo, taday ti rumbang. Ay, sigurado a kwarta ti linaon day a portfolio. Dakal ti maitulong day iti panagbiag tayo. Tayo, kunam. Kasano kuma? Saan tayo matakukwa? Ay, no siyak ti nakapidot. Saan ko nga isubli? Saan ko mata tinakaw? Ay, baliktad talaga ti utak mo. Ingka katagapasan. Saan aray tamang tagikwa iti kukwa ti sabalay? Ti adda di tapanunot mo. Hello, sir. Ada akon iti sango ti dakkel a hotel. Umunag ka iti restaurant ti hotel. Agtugaw ka iti table 1, ta umaya kon. Okay, sir. Ngam, numabalin, mabiit kayo kuma, tamala daw akon iti classic. Di kagdanag, asidig akon. Okay, sir. Asidagak matan iti ruangan ti restaurant. Mala, agkita tayo Giant. Bye. Bye, sir. Apay nakamisuot ka, mami. Inalak ko malaangan itay ti igam ni Esther a portfolio. Imbagak ko maasya kung ti mangisubli. Anya portfolio, mami? Kanapay nga isubli makunam. Adda nga rod na pidot na portfolio. Kat mapanakano isubli, idinagsabat kami itay bigat. Ha? Ay sayang. Ang mga nukwarta tilya naon na. Dahita nga rod ti bagbagak. Saan ako man nga isubli? Ngam ipilit naman. Nakapoy talaga ti panag-utek day jay. Gasat ko ma, no amuna ti naramid na. Iso nga rod. Imbes agasat, nagbalin amalas. Naisubli nga ta ni Esther, tinapidot na. Nalabit nanang. Imbaga ti akin kukwa nga agkita day ti sango ti dakkel a hotel. Anya nga ta ti lidaon ti portfolio. Rinapot nga ta a kwarta. Di tay ammo nanang. Amangan mo't no papeles. Imbaga kid din ni Sarah. Asaan kanukuman nga isublay ti portfolio. Kayat naman nga tan nga aguman ti saan na kukwa. Ay, dayta katimade nga ugali di kabsat mo. Uray di na kukwa. Ibaga na ako kwa na. Wan nga ron nanang. Numakita na akaing-ingas ti gamit na. Ibaga na kukwa na. Iso nga awan lulong awan da takas jay na. Limong aw da ide. Ngam limnad da mo lang. Gapo iti saan ada saya at nga aramid da. Si kagayam tinakapidot iti portfolio. Ang alaan yun, sir. Tama pa na ko ni pagadalan. Mabit lang iha. Agtugaw ka pa'y. Agyamanak, sir. Ada ka di pa'y damagan nyo? Agyaman na kiti panang isublim iti portfolio. Amum ka di, anapatig amin na papeles tilinaon da ito'y. Kasta ka di, sir? Sige nga, Rod. Mapanakon. Naibaga mga estudyante ka. Anya ka di ti kursong alalaan? Hotel and Restaurant Management, sir. Okay. Numalpas ti klasim. Ikang ka iti oras mong ag-training diti hotel ko. Kas OJT. Kukwayo da ito'y a hotel, sir? Well, kadinton makagraduar ka. At nagururay at trabaho. Ket numaya ti performance mo. Pagbalinan kanto a branch manager. Anak, kumusta ti panagsarita yo? Iti akin ko kwa iti portfolio. Isugayam ti akin ko kwa iti nagkitaan mi adakkel a hotel, tatang. Ag-OJT akano ijay. Taapaman ang makaturpusak. Agtrabaho akano ijay, tatang. Addan agururay at trabaho, manaka. Day tati imbaga na, tatang. Ngam inikanak iti sumagmamano nga oras nga ag-training iti hotel. Ag-OJT akpay kano, tatang. Ina, nagsaya atin, anak ko. Addan trabaho nga agururay. Kat amoyo, tatang. No nasaya ato kano ti performance ko. Pagbalinin nakto kano a branch manager ti hotel na. Agasam. Manager to, ti anak ko anasimpay.
Saan pa'y mo't tatang? Agtrabaho ak pa'y mo't kas ordinary nga empleyado. Kalpasan na, mabalinak ton ama italo. Ay na, nagsayaatan, ta nagsabat ta dito'y dalan, Sara. Apay kadi, ada kadi bagam. Sa balin sa mo aramidon ti kaanakam. Ni Esther, ti kayat mo asawad? Apay. Nakita kasimrek iti hotel, ada kadwa na alakay. Anya, pudno ka di dayta? Pudno, nakita ti dua ang mata. Uray damagam to kin Esther. Anya, agpapabayad ka din ni Esther? Diyak impagarup ang maaramid na dayta. Kasla nagsingput a babae. Saan mo't gayam? Saanan anasaya at yar aramidin di anak mo, Ella? Kababain pa'y tikas di nga aramid. Anya? Anya ko mati arami ti anak ko, akababain. Ilakla ko nan samot ti bagina. Ay nagalas ka ti kasta sa umon manang. Sana kasta ti anak ko. Ti kunam. Ngam, adda ebidensya. Anya ko maday ta nga ebidensya. Ibagam, taora mismo. Ipungot ko ti anak ko iti sangwanam no pudno ti imbagam. Ngam no saan mo't. Tinagtaudan ti sao, ti ipungot ko. Kuna ni Melba anakita na asimrak ni Esther iti hotel. Ada kadwa na alakay. Nagrugit ka ti utak yun? Kasmatla ang karugit ti aramid yo. Talaga asumrak ti anak ko iti hotel. Tamadama ti OJ Tina iti dakkel a hotel. Madama kanugayam ti OJT ni Esther iti dakkel a hotel. Jay kano akin ko ka iti hotel, ti akin ko ka iti napidot ni Esther a portfolio. Kasta ka di. Imbag pa'y ti kasinsin ko, tadandanin nagturpos. Sinayang mo nga minti gundaway. Anya nga ita, nagsardun ka din na oras, tawan mo't pagadal mo. Sa pa'y nagrigat yung talon. Inton makastrik ni Esther iti hotel. Agpatulong akin ko na. Tagtrabaho ak mamat. Ngamawan mo't na iturpos mo, anak ko. Uray para dalus ditan, mami. Kayat mo ti para dalos? May mayaten day jay. Nemti ka na yun nga kainaran iti talon. Panagriknak kat kaslaak no adak iti kataltalunan. Sa bagay, naimimbaglangan jay sagad kendaspan ngem arado. Wan mami, nagrigat ti agtalon. Kablaawan ka, anak ko. Ay, nakalpas ka matlangan iti panagadal mo. Agyaman ak tatang. Kablawan ka anak. Nadanon ti sang kaoray tayo. Ti panagturpos mo. Isagot ko kada kayo kan ni tatang ti diploma, nanang. Ti pa nakakita mi anak turpos ka. Umanayan aragsak mi anak. Di kayo agdanag, nanang. Tatang, lala ingat. Tapno agbalinak a branch manager iti hotel. Mamati ak akabaulam. Tanagagat ka nasingput ka. Ikagumaak ti agbalin a manager. Babaan iti nadalos awagas. Aggagat kan agano sak, nanang. Wan anak. Tinapudno iti trabaho. Makagunod iti pagsayatan. Apay anak ko nastimuging mo, mami. Anya ti pampanunutan. Manager mo't gayam kanon ni Esther iti hotel. Naggasatan. Kakaasi dalay di nga umututang iti pagbayad na iti pagadalan. Ita, manager rin. Day tangarod ita ti pampanunutek. Adu ti kwartam idi anak ko. Ngam sabali mo ti inararamid mo. Nagbabawi ak man. Ngam nalpasan, mami. Saan na maisubli ti napalabas? Uray siyak. No amok ko matinagurnong. Saan ko maakastoy ti rigat ta ita. Diyak mat maanusan ti agtalon. Tas sa anak mat anaerwam itinadagsan na trabaho. Kat mapan ka iti ayan ni Esther. Barang kaasyan na ka di kasinsin mo. Nanang, tatang, ingkay agsukat. Apay ka di anak, papanan tayo. Intayo man mat mangan iti restaurant ti hotel nga imat matunat.
Kanayon tayo matamapan iti restaurant, anak. Ijay mo ti papanan tayo itatatang. Kan bayadak ti kanan tayo. Intayon takasusweldo klaeng. Inton kuan, awanton maurnong mo. Adda, nanang. Ay, kanayon kayo ngamin iding agrigat, tapno adala pagbayad ko iti pagadalan. Ita, nanamon nyo mo ti bunga dagiti rigrigat yo idi. Anak, Ay na, saan mi nga ibilang arigat dagijay, anak? Intayuket din, nanang, tatang. Adda sweldo. Ket kada sweldo manipod ita, mapan tayo mangan iti restaurant, ti hotel a pagpapaaya. Inala na ka, kas janitor ti kasinsin mo? Wan, mami. May saka janitor iti hotel. Apay nga rod analiday ka. No inala na kamot gayam a janitor. Nakita namin ti trabaho ti janitor, mami. Waray madamang agdaldalos. No adda masapol ti guest, ibaon dalata. Anya ngay nga rod, kat janitor ka. Ngam ni kasinsin Esther. Pag serbian dagiti daddu maakro. Kablawan pa iti guest. Apalam di kasinsin mo? Malagi po hindi agad adalak. Nakapimpiman ni kasinsin ko. Galante ak. Ita. Nabaliktad dagiti pasamak. Kastamot ti marikriknak anak. Iso ang madigayam tinatangig. Taditay ammo tigasat. Data nga adda idi iting ato. Data ikan ti adda iti baba. Agpadpadata nga agbababawi. Ngam naladawan ti amin, anak ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, te serye tayo itaalawas, anapaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPVC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.